Ua, pob ncaws lawm. Xav xaus qhov txag xwb os. Tias mab hlo nrau lawm. Ib sij mab hlo, ib sij mab hlo, ib sij mab hlo. Ua yog! Ntshai os. Ua, yeej lawm! Yeej lawm! Yog mab hlo niag hnav, niag hnav no lus li thiab lawm. Maj plhus kawg thiab lawm. Mej caib nam tshoj txog tus txheej nam ntxov vam thuab dug. 70 triệu bán không mà. Kiag maj hlo kav yeej. Ua yog! Hais tias. Niam yau tag hos. Cab los nrog peb na. Leej twg kov me tuaj na, cov nam tsuav tuaj. Saib na, tus qai qaib yuav noj tus qai os los yog tus qai os yuav noj tus qai qaib. Tus nrog heev tsis heev tos tag li no li na. Txwv kub tab tom zoo ncaws xwb hos. Kuv paub kuj yog tsis hu av li tsis nce. No koj ntxhe kuv, kuv ntxhe koj li hab es. Cov nyuj mus dlej dlej koj mus ntxhais thiab. Nyuam ib yam li hab los koj ntxhe kuv ntxhe koj. Yus koj tau tom qab tsis tau mus tom qab mas tsis hom. Tus ib nthe tau dlua rau tus ib ne. Tus kub koj tsis ntse xwb, tus kub koj ntse mas tus ib tau dlua mas. Plaub tus twb lawm. Loob npaim rồi đấy. Loob npaim rồi. Ui yog, tus me kaus ncaws los qhov muag thiab. Pob kub tsis zoo pes tsawg ne. Tus me ko ntxhais txwm kub theev tus. Tus me ko ntxhais txwm kub theev. Tus me ko tsis dlig os. Tau pob laub tuaj nyias pob txhuv hlo cog qe hub lawm hab ne. Khaum hlo khaum hlo hab ne. Ob kwv tij ua zoo saib kawg li lauj. Rov mus txog tsev mas tsis hais li tus ne. Saib ze li puas. Tsis los tsis los. Thaj thaj. Tus kuv me me kuv paub thiab hos. Xwb ntawm tus me me paub thiab, poj laub tuaj nyias paub thiab, muab yus nas qis qis huv xwb, yog laub los li na. Ua, koj ces qaij sab xis ntsa ntsa nkaus puab ci dlaab los mas. Ho, ub, tus pob kub ko. Txuaj cas, txuaj cas. Av qawg, tib nkaus. Ua, ua, txawj cas, txawj cas. Cab ncaum xav los tus luaj qaug li no. Ncav txiv cuag xwb, yuav los ntsiag tag mas. Tus koj mas txawj hais li os, tib tus luj luj ko. Tus koj khaum loj li koj yog tus yob, tus yob nyom. Ua yog. Ncaws los ncaws xwb. Ua, los txwb tseg ncaws thuam ntag. Tso nrau, tso nrau plaws. Ua, ua. tseem tag tag. Tus no tsis tau sib li thiab na, nyuag qhov ib plhuav los nws yeej tsis tau sib li thiab os. Koj kuj tab tom ntug xwb tus ko na. Koj mus koj mas ntug li los tus ko. Tus nrau ib hnub los nrau li xwb no na, tus no leej twg muaj cov nyuj nrau ib hnub ces cab tuaj. Thaum mas yog koj mus txug li ntug zoo. Yog nab nrau kiag xwb ne. Nqus mus tseeb nrov tus nyuj. Nqus kom nab.